Hello, my people. Welcome back to my page. My people, no be small tori o. Abeg, una listen to wetin Vera talk. I no know as I wan take talk this thing, whether na confession or na wetin really happen. She say she go see one native doctor, abi na woman of God, say make e pray make Sarah born. But if Sarah born, the man no go stay with her. Say so that make she for still fit drag the pikin the way e take drag the children. So my people, make I leave una, make una watch. Don't forget to share this video, like, comment. I just pray make dem settle their self, because family matter no be wetin person dey carry. I just dey watch some of una wey you carry the matter. Una just dey talk and dey wan join one side. Don't join anybody. Make dem make peace. Na that one me I dey, my people. You understand? So I will see you guys in my next video. Make we watch this video and listen to it together, my people. Thank you for watching. Nothing wey Musa no go see for inside gate. Say me go call deal with her. Hello, beautiful mama. I'm fine, body dey fine. Hello, mommy. Good evening, ma. If dem tell Serekia say me go call give her woto woto, e go say na lie. E go say na lie. Yeye family, please let us up dey share the video. For the yeye papa, una call here latest update. Latest update, latest update, latest update, latest update. Una call here. The yeye papa wey born yeye pikin. Wey no get shame for eye. Share the video. Wey no get shame for eye. So they come say, "Vera, beg for forgiveness." Dey go about. I no understand. I no understand. How can they, who no get papa, e better pass. Serekia, see your life. Even though that Igbo man get mind to come back to your pikin, e no go come back. Even only this RIP wey dem put for your pikin heads, e no go ever come back. Awa. It is very bad. You are a nice woman. No matter one, na so their life be. Na so their life be. No worry. All of them, me I ready for the woto woto, dem collect. Share this video. Pizza, pizza, share the video. No wa tugu. No go gberu wa yata. People go say, "No so for your papa." Which papa? Me I tell you say I get papa. I no understand. Me I tell you say I get papa. I no understand. Is it by force? Yeah, of course, I'm pregnant today. I went to doctor. The reason why I no enter since. Which one be, are you still pregnant? I'm pregnant now. Why did you say so? Why did you say so? You think I'm not pregnant? I'm pregnant. Mama, beat. Stop that. One or two men sleep. Oh, yeah. Who on the light? Oh, JJ. I'm pregnant, my lady. I'm pregnant. Oh, please share the video. Give me love, my people. Share this video. Give me love, my lovely people. Very, very well. Iwawa. Serekia, our market. Please, when I share, give me love and like, give me love and like on this video, please. What today? Today, update day. No be say shoot where mama fly. Share the video. Give me love, guys. Give me love, give me love, give me love. Put love on this video. Mona no first say I no quick enter. I dey busy. Why agree? Mona no vex. Share this video. Give me love and like, my people. So as I was saying, Serekia, no fear who. You see your life. Now you go know say khaki no be leather. And leather no be khaki. Una dey say, the one I don do, I don do. Yes, I know. But if I no pepper that lizard, he no go know how e be for body. She no go know say wetin she dey do. Wetin she dey do no good. Good evening, mommy Pat. Good evening, mommy. Share the video. Give me love and like. Wishy wishy papa. Wishy wishy wey be say even na first son. I no understand wey be say if mo come talk matter, she una say mo bring ourselves out. And they come, guys. Yeah, draw my coat too. Let's say no cover. No cover. Beat him. Share the video. No, the yeye papa, the wishy wishy papa, wey be say The yeye pikin dem, dem no get, dem wan talk bad pikin. My people, una come here. I say I get latest updates for their yeye papa and other. Share this video, give me love and like, una put love and like on this video, una share. My people, when e be say dem dey hide, dem dey wan come out now, we be six, we be six, we be six. If I bola wa gbea, how we take be six? I no understand. Una wan come dey hide una elder brother. Hey, yeah. So Kingsley, wey be una elder brother, una wan come dey hide am. I no be your papa born am. Good evening, Mommy Joy. Good evening. I no understand. Share the video. No be una elder brother, una papa born am. Wetin make una dey say only one pikin? My people, una come hear story. Share the video. Una come hear story. Share it, share it, share it, share it. Give me love and like. If I look those yeye people, I go dey laugh. But me, I'm a kind person. I'm a nice person. All those things, I no supposed to dey talk am. God the heaven know. I no supposed to dey talk am. But I no see where people go dey. They go dey cover truth, dey lie. Me, I no like lie. I dey always say the way it is. Share this video, give me love and like. Una understand that I get belle, I get belle. I know say some people dey wonder. You understand? I get belle. Share this video, give me love and like. I dey wonder the one dey say we be six, we be six. If I born like that, Ogo gbe chobulo saze. A picture that all na papa picture, everything go come out. Me, I just dey laugh una. Share this video. Now I no know the reason why people say they wan come dey hide, they wan come dey lie, they wan come dey twist matter. Share this video, una come here. Me, I no supposed to dey talk all those things, but since they get wayward papa, the useless Erekia and the wig na wig, wig na wig na wig na you be senior. Wig na wig no go gbo no go gbera shwa o. Wig na wig. Na you be senior, no. Na you supposed to be dead for una papa hands. The girl wey your elder, our elder brother senior come die. So call him that only that one, a different mama born that one. So if they come outside, they go dey lie. Say, out of family should una dey kolo ogu ogbuwa. Where e be say una no wan talk truth. Una papa no get elderly son. Where e be say una wan come dey sweep Kingsley under the carpet because na wetin una papa dey do. Na wetin una papa dey do. E dey wan hide that one life. But that one na e no gree, so so beat e dey beat una papa. Ala. But don't hear about your talk. Una come swear, but I no like una dey cover, una dey cover something. The truth, where truth dey, una dey cover am. No. No, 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 una no dey cover am. Waga gi kwe. Waga atabe no je. My people, that senior one wey dem dey call Kingsley, my senior brother. Na so so mash e dey mash e papa. Who sit there among wey dey cause am? Na this useless kidnapper. This useless kidnapper and wig na wig. And the Serekia. Now they say that one mama na ashawo. That one, this one, and that one. Wetin dey their body? They go want make dem dey tell person. Nothing they no dey call that one. Nothing their papa no dey join them. They do because of that one. I say that one don born more than 12 times. Pikin no dey stay. Abuna no dey hear me. E don born more than 12 times. Pikin no dey stay. They will born am, pikin go dey head o. Before 2 days, pikin go kpai. Of course, I dey talk am as e be. I dey talk am as e be. I no dey laugh for John Buno Saze head. No. Because they want the phone say now, now they share this video. Now they see love and love. Now share this video. They want call the phone say they no get elder brother. Useless kidnapper. You no get elder brother. Do you know that elder brother so so beat the beat their papa? Now that one first start to dey catch and wish. No be 1 year, no be 2 years. That was about 10 years ago. That one don dey catch their papa winch. If I lie, make dem come swear. Mona help me dey tell them for comment section say, wetin Vera dey talk. If na lie, Mona go bring juju paper come. Why are you bad for rain? If John Buno Saze or Kingsley no dey catch una papa winch for very long time, wey una come dey cry. Why are they pepper gume? You me, I dey always beat una with truth. But una dey fight me with lie. Na im make I dey always, I dey overcome una. Yes. Mona go bring juju paper come. If I lie for una papa heads. If I lie, if na papa and the first son dey play, papa wey no fit settle house, papa wey yeye, wey no fit handle im own children, e no dey o. Ọ̀rọ̀ wa, ọ̀sàgà ọ̀wà. I no suppose to dey do this thing. Please share this video. I no suppose to dey do this thing o. I don look and look and don see say he himself dey join them. You understand? So they will sit down, they insult my father-in-law. I have no choice to dey insult their papa. Because when my father-in-law take beat their papa, no be here. That man wanna see so. Their papa no even get common Nigeria passport. Their papa never comot go Ghana. One day, no. Everyone in Nigeria, one day say he travel to another country. Apart from that country called Nigeria. If I born I no understand. Because I dey keep una quiet. If una no get this, una get una for no say this revenge wey me come so. I ready for any motherfucker. Una no get shame for eye. Edit the papa family side. Una dey play. Then make I run. I suffer no for una. Because Azagba Zemi, that which una papa give una, wey make una elder brother dey beat una papa every day. I don't know leave una dey put for eye dey sleep. Oh yeah, me fair call. Please share this video. Give me love and like. Una no see shame at this case. All those things wey dey happen to Sarah Tibor so, my people, na me dey be one may happen to. Hey, na that one be juju. The wish wey papa dey fly. Now this say na me this kind of shame and disgrace wey dey happen to Sarah so. This say na me this shame and disgrace meet. Hey, wey. Share this video, give me love and like. You for see including the papa for the happy. They say the rejected stone, una be what? Wetin make una see say that they gang up against me? Una no understand. Una see wig na wig. Na he carry kidnapper come, as I talk yesterday. Because that one go kidnap Iyare Moto mama, Iyare Moto. Wey get Iyare Moto for Benin. He go kidnap him mama. You understand now? Because of that kidnapping, na he make the useless Pizza Pizza quickly run go do ashewo. If papa go borrow like 80,000, take make quickly take run comot for Nigeria. Before Pizza Pizza come, they carry they come for roads. Una see the other one wey born two pikin two papa, wey they call her PS, wey born for Morocco, wey the Igbo man deny. Igbo gang, Igbo gang, na dem dey o. The first daughter of that one, na Igbo born am for Morocco. That one deny and deny pikin. So my people, if una see that one when he born for wey born two pikin two papa, yes. That one na Serekia carry am come. When Serekia come dey cry, "Hello, my darling, you are welcome." Please share this video. Na Serekia carry am come. Make come do ashewo for am, make dey pay am. So that make una no know why they dey gang up against me. So share this video, make I tell una the reason why wey make you see all of them. The kidnapper na wig carry am enter because of the kidnapping problem. Share the video. I wan tell una story na. They say make we dey talk am. Make una come here, make una share the video. Me, I no get work. Me, I no get work. Share the video, give me love, guys. Share it out. Please put love and like on this video, please. Make una come hear story. I know say many people dey say, "Vera, wetin dey happen when they gang up against you?" You no go fit understand. The kidnapper, na the wig na wig carry am come because of kidnapping matter. The abuse wey born two pikin two papa, na Serekia carry that one come. Me, I was different entirely. Me na their target wey be say they be no want make I come abroad. They be no want am because they be wish, their papa give them wish. Me, I no dey fly. You understand? Every day they call me with this one, that one. My head strong. They no fit spoil me. They no fit, even when they fly, no reach my body. So, only me, they be no want make me comot for Nigeria. Senior one come. Serekia enter. Senior one come enter. The boy come enter. Then the senior one come enter. Abies come enter. Me come. Abies don comot since 2011. 11, 11, 2011. Next, Abies say comot for house. The one wey kidnapper senior. 2011, November 11. 11, 11, 11. Make I tell you. You remember? On the 11th of November, 2011, 11, 11, 11 was the day When this useless Abies comot for Nigeria, or the level, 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 level. Me wey comot 2015, I come first Abies Ashawo enter Europe. How many years be that? 2011, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015. Almost 5 years. She suffer for Libya, like say for Morocco, no be small. Please share this video. Mo dey talk, mo dey talk our life story, abi. Me, I no forget any of una rubbish. Do you know that me wey comot 2015, 'cause the first time enter Europe, all their hope, they no expect say me go enter abroad. So if una dey ask say, why una dey gang up against this person? They be wan come dey use me. Maybe they say my enemy dey Nigeria, but for don dey call me witch. See your life, your man enter abroad, you born pikin, you no fit enter, you no fit do this one. But God shock them. I said the day when I wan comot for Nigeria, when the elder one know, he and this boy, they come call my burger. They say make my burger no carry me o. They say na now they ready to carry me come. Make my burger leave me. Now my burger so now they craze. Now now wan carry una sister. No. Now my burger. They come begin they call me. He and this kidnapper, kidnapper and the elder sister. Week na week. They come begin they call me. No come. Abroad no good again. If you come now, money, don't go me pay big money. This one come do this one. No come. People when me don't tell me they help me, they don't help me. I come face my life. I come begin they do business. I come begin they do my thing. E come shock the same. Me wan enter. Me want to come. How this Abies? That one go be around, I think, maybe 26, maybe 26 now. Or yeah, maybe. Share this video, give me love and like. When I call here, it will be around 26 now, I think so. She was born 1992, something like that, I think. No, no, maybe like. Please share the video, my lovely people. Share the video. Give me love and like, my people. All their own say I no go enter abroad. This one come carry this one come. This one come carry this one come. The day when I want come, they say make I no come. I beg make I no come. Make I stay Nigeria. To go now. To find money make they take carry me. Now my burger say, "Shut up your mouth. Useless elder sister." Now that day my burger start to dey swear for her. He said, "Meshonu, wicked sister." Now you come don't say your sister don't see help. Now you come for say, "Where you dey since then?" Now so my burger take carry my phone. They go, they call. You see that kidnapper and that elder sister, they be witch. Now the same witch their papa cut give them. They are two now. Aze, aze, aze. Na it dey be. Please share this video. Give me love and like. Yeah, maybe 26 or 28 years. Yeah, now our last born be 26 years. Yeah, 28 years. Okay, yeah. Please share this video. Give me love and like. My people. Now so they call the come. Now my papa carry my phone. Now he off am. Now so I take comot to the come no answer the waka. As they no come no answer the waka. They come begin the far the waka. God come do am. My journey was so fast. As I told una yesterday, my journey was the quickest and fastest journey ever. So if una dey ask say, wetin make dem dey gang up against you? Wetin make dem dey gang up against you? Because you know why? They be no want make I enter abroad. They be no want make I come abroad. They say my enemy dey Nigeria now. Hey, they come dey see me dey cause. Because even when I dey Nigeria, pizza, pizza, don dey talk, if you see abroad, abroad too far, no. No knowing that na camp e dey. They don't even dey give them food. Na manage, na tomatoes and bread, na dem dey give them. If you see abroad, if you see wetin they carry my pikin, abroad too far, no. Na the story wey dem be want, make dem dey tell me. The day when I say, I no expect say I dey come abroad. Na my juju I wan go put water. Na my road take open for abroad. I no even think I say, oh, I wan ready to dey come, or I wan dey go. No. No, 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 I no expect am. E come out, me I go put water for my juju. Now I take say when I take enter abroad. Then when they say they no get money for 2 years ago, when they come soon wan help me, pizza, pizza, wig na wig and the kidnapper. Share this video, give me love and like. The kidnapper, they come dey say, "Make I no come, make I no come, make I no come." Because wetin make wig na wig no help me? Because of the vision wey the Iyebo tell am for, tell my matter, wey dey tell am for her presence. So e don tell the rest of them say we no go allow her come. We no go allow her come. So they go dey find where make her no enter, because she was there. This mama tell am everything. Run for that family. My dear, na you dey talk this one. I don run. So if una dey ask why e be say they dey gang up, my dear, you know when they no expect say you go be like this. Wetin still make dem go dey pain them when me come get this my man? Please share this video, give me love and like. Ashawo kobo kobo. Comot for here, two pikin, two papa. You don open many accounts. I don block you tire, no good gbera. Niba ball lara gbe wushi wushi, two pikin, two papa. Comot for here. Two pikin, two papa. Two pikin, two papa. No fiawo. Two pikin, two papa. Please share the video. No let me go, no good gbera. No good gbera. Two pikin, two papa. Now why you dey cry for my platform? The ashawo kobo kobo. I dey go bring your old picture. Una no worry. Your old picture wey dey do ashawo for this thing, Asaba and Lagos. I dey go bring your old picture out. When you dey Nigeria, when you dey Nigeria, I dey come bring am. No go gbera ni ba bon laruwa gbe. Na ti go faruwa we. Ila ise gbugba. So they no think I wanna see this boy useless. Na they be boy throway. If you ask their papa, my children get papa o. See una favorite Sarah no, Ibo Basi. Your elder sister, the first daughter, no be the man get am. Your elder sister wey be pizza pizza, the first girl. So wetin they call am? Wetin they call am? Oh, Sophia. No, no, na Sophia. Na Sophia, na Sophia and I go remember the name. No be the man get the first pikin. No be the man get am. Na truth I say dey follow now. But una dey use like dey follow me. So if una dey wonder, please share this video, give me love. If una dey wonder, say, ah, ah, why e be say dem dey gang up, my dear, no let am pain you. No vex, because you know why? They are evil. Wetin dem think say go work, no work. Then when I come see jam this my man, please share this video, give me love, guys. Put love on this video. When I come see jam my man, e come shock them. Eh? Wetin dey use this guy take dey do? You wey you come abroad, like say na they carry me come. Even who you carry come abroad as a sister, you no get right for a life. Because when una know say me get pikin, una know say una contribute, una take carry me come, make me come take care of pikin. All their own was that me, I no go ever enter abroad. I no go even smell am. Na wetin be their plan? Even their useless papa wey be say different mama, different women born for am. No one their papa marry. I dey wonder the way come dey cry, come dey cry now. Oh, you no marry. Oh, you no marry. What too? Three women na born for papa. Three women. May I remove you for here? Wait, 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 wait. Wait now. Wait, who be this one? Wait. Comment. I no dey see your comments. Since may I block you. Wait. You are gone for here. You are gone. Me, I no get time to follow now. If I see your comment, I remove you for here. I don ban you for my page now. Even though I post, oh, I dey live video, no one you go see. The useless papa, three women na born for am. Three women. He kiss the mama, my mama, and mama of Sas call mama success. Three women na born for am papa. How many una papa marry? E no dey. So if una go dey cry, shey e come still born una, some of una go do. Na all of us don do, no. So also me, my children don go now, now I come dey cry for marriage. I no marry, I no marry, no go hard too. Una marry to tell una husband, na man no be like that. Without marriage, na still dey with me. This same me still use and do my first marriage. Now, una first talk, I say, Benjamin, don't go, no go shame, mumu. You go, he go use you do marriage, force you do marriage, make you for stay with her. You know the shame. Now, the first talk. They say, don't use marriage, take tie you. My dear, yeah, yeah, sisters. Wetin I wan come still talk again, my dear? E no dey. Kidnapper, kidnapper. Please share this video, give me love and like. E dey, e no dey. Comot for here, make I block you. You just dey cry for different accounts. No, no, dey cry o. Because this thing una get sense. Say woto woto una give una sister wey born bastard. Una for no dey cry. When una do now, una see say me God dey shout up on. No, I bear am because I say I must take a revenge. I no cry one day. I bear am, I say, but una, especially the Sarah, except e really turn anger forever and ever. Except she really turn anger, na me I go take leave am for waste. But if you carry belle born, I dey among who